Pagapuan iti panakabalin, iti panagkasaba iti sao ti Dios. Dumaldalan ka di iti panakabalin iti Dios, iti 220 kan 120 volts iti laptop kan tablet kan cellphone tayo. Ngano nangin ngina dagiti aparatus, dagiti projector tayo kat ijay nga dumaldalan kan mas manakabalin iti sao ti Dios. Dumaldalan ka di iti panakabalin iti Apo iti technology. O siguro iti panakabalin iti Dios kat magapu ka di kinapigsan ti pukaw iti pulpito. Dagito iti saludsud nga kahit kung pagtungtungan tayo iti dating nagsapa. Masapul nga mamuan tayo no ay nati pagapuan ti panakabalin iti maysa nga mga kasabay iti sao ti Dios. Ada tayo iti panawen nga adu iti mangtaktakaw ken short circuit iti pagapuan iti panakabalin iti panagkasabada iti sao ti Dios. Nuna duma ti pagapuan iti panakabalinda kat iti inborn nga turada tidak duma pagapuan ti panakabalinda nga pagbatbatayanda kat iti kaparasanda nuna duma kat iti sikta nga iyanda dagito kadi iti mangited ti panakabalin iti panagkasaba iti sao ti Dios. O siguro di kinapinpintas ti outline kinapinpintas iti kastana nga may kasaba dagiti kadi iti pagapuana. Inununak na ito nga dagos tapno may kantayo iti warning kaya may kantayo iti palagip nga isurok para kayo no kasatno ti agbalin nga nasayat nga mga kasaba nga mahanyo nga liplipatan. Dahito iti diamond rule kuna iti the prince of the Baptist preacher nga ni Charles Haddon Spurgeon. Kunana iti diamond nga rule iti panagkasaba kat hanyo nga laksiden iti Santo Espiritu iti biyang na. Nabanur iti Santo Espiritu kan adda iti napateg nga lugar na tapno malakam kan iti maysa nga mga kasaba kat nabileg nga kasaba iti sao ti Dios. Iti Acts chapter 1 verse 8 kuna iti sao ti Apo nga mawatan yun to iti panakabalin inton umay kada kayo iti Espiritu Santo. Dakay to timang padakayon to iti mang panaknak iti may papankanyak iti Jerusalem iti entero a Judea ken Samaria agingga iti amin asuli ti daga. Lakamon yun to maalay yun to iti panakabalin nga magapu iti Dios. Sino ti mangited iti panakabalin? Awan sa bali nga pagapuan iti panakabalin tapno nabileg tayo nga kasaba iti sao ti Dios. Nohan lang nga magapu iti Dios Santo Espiritu. Ada ti panawen nga agsangsang iti Santo Espiritu gapusta malaklaksid isuna. Nga babaan iti effort, babaan iti titulo na, jay iniskwila na jay may sa mga kasaba, kat iso ti pagapuan ti panakabalin. Ada tayo ti panawen nga no napintas iti gadget mo nga ikargam jay pulpito, ken tablet nga usaram magkasaba, ken cellphone nga usaram, iso ti pagapuan ti panakabalin. Dakkel nga kamali diay. Dakkel nga insulto iti sangwanan iti Apo kan sangwanan iti Dios Santo Espiritu nga isu ti puon kuma ti pagapuan iti panakabalin nga kasaba. Tapno magungun iti rikna iti puso kan madanon iti puso iti tao. Mabali nga perpekto nga maadal tayo amin nga methods ken rules ken madan tayo ti tips nga nulaksiden tayo iti biyang ti Santo Espiritu nga mangited ti panakabalin iti panagpreparar, panangi kasaba, ken iti outline tayo, ken panangi bagam di nga simplin, nulaksiden tayo iti biyang na. Agbalin tayo nga awan ti sirserbina. Uray pinagpintas ti panagkasabam iti English mo, nga nagmayat nga diritso first nga last, kat anya nga ngarod. No awan ti Santo Espiritu, natay ka nga mga kasaba, awan biyang na iti mensahe. Dahito iti mangpatpatay iti kasaba tata. Man ti mga kasaba nga mangmangig tayo nga tumudok kan magungun iti puso kan panuno tayo. Dagiya iti naidalam ti Santo Espiritu. Mabalin nga simple iti inibatam. Manong lang nga sao, hanman nga napintas si outline mo. Nuda dumakaskas daw, nuda itakat na iturayan iti Santo Espiritu. Kumpara jay, 3 nga oras nga nagkasaba ka, 2 nga oras, may 1 nga oras nga nagkasaba ka. Awan iti mang abak jay 5 lang nga minuto nga nagkasaba ka nga naidalan ti Santo Espiritu. Makita ti tao, ti audience iti diferensyana, iti mga kasaba,
nga naidalan iti Santo Espiritu. Kapsat, isungan once nga pang kaagsagana, once nga pang kagtaktak der ijay pulpito nga kasaba, kumalipatan. Kanayon nga malaglagip kong ilustrasyon kat ni Spurgeon. Preparasyon ingana di mapan di pulpito habang isang sangat isuna iyan iti pulpito di balkoni. Mamatiak kanyam Santo Espiritu, baysa badak mamatiak kanyam Santo Espiritu, may saman nga badak ingana makadanon isuna. Dijay iti banor kan amuna ti importansya. No wonder nga simple lang mat isuna kas kasaba di chimpuda. Ti standard dagiti nalaing agararamid ti speech ket bumagsak isuna. Panagbadbado hanga napintas ti panagbadbado na ni Spurgeon. Kunada anyamot teta kasla probinsyano nga ada agbadbado, old fashion ti panagbadbado na. Panagbubuok na hanga napintas. Ngunit ti panagkaskasaba na hanga kasla dayda mga preachers ti panawon tatang nagmayat kasla oration da. Naaarte, flowery kanya na kat nagsimple lang kasdilang. And yet ingana tatakot dumandanon iti minsay na kan adu iti nabindisyonan iti biyag ni Spurgeon. Anya ti diferensya. Ti diferensya kat di kinasimsimple na natin out of fashion ti panagbadbado kung panagbubuok na ngam nagbalingan o sariso na ti sangwanan iti Dios gapusta kanayon nga lilalagip na iti importansya iti lugar iti Santo Espiritu nga agbaling nga taapok iti ngiwat kan amin nga imbaga na kat agbaling nga awan sirsirbina kan awan biyag na nga dumanon iti puso ti tao no awan ti Santo Espiritu. Kapsat, ada tayo iti panangisagana. Isuro kada kayo no kasan iti simple nga panangisagana tapno agbalin ti nga kausar pa iti sao. Ti panang ministeryo iti sao ti Dios. Namahangko kahit nga agpatinggana tayo lang iti method, agpatinggana tayo lang iti ikakastana ti style nga malaksid iti biyang ti Santo Espiritu. Ditoy nga nakadipindar iti biyag ti mensahe nga idanon tayo. Ti Santo Espiritu nga mangusar iti sauna. Nga usaran na tayo nga vehikulo na. Imanihar na da tayo nga kan na ti biyag nga magaputing iwat tayo. Tapno danunan na iti puso dagiti kaskasabaan tayo. So daytoy ti maysa kan daytoy ti hanyong kalaglagipan. Ikatan nyo di panunot yo. Nga ti panakabalin iti mensahe kan panagkasaba kat nagapu di barbaro nga gadget yo. Barong tablet kan laptop pinukawan hanga diyay. Mabalin nga ti panagsaum kat simple lang nga kaslang karayan nga gayayos nga natal na. Ngam no naidalan ti Santo Espiritu diyay. Pinalugaran nyo ti Santo Espiritu ti biyang na iti panagkasaba. Makita ti diferensya. Tao mismo ti mang panaknak nasagid ti puso nagungun sapsabali dito nga mga kasaba. Ano nang mga kasaba nagpipintas ti English na ng sapsabali dito. Dijay ti diferensya na iti tao nga kasaba. Awan man, simple man isuna, awan na nga naka-eskwela man. Ti biyag na kat naiturayan ti Santo Espiritu. Ti tao ti magpanaknak. Nga ada iti sapsabali kanya na. Gapusta dumandanon ti puso kung panunot ti mensahe nga idandano na. Apay nga kasjay? Gapus ti Santo Espiritu nga mangususar kan nangitited kan mangitited iti biyag iti sao ti Dios nga rumrumar ti liwat. Kapsat, kakaduwa nga soldado iti Dios. Haanyo nga laklaksiden iti Santo Espiritu. Agpayturay kayo kanya na kan agbiag kayo iti panangidalan na. Dijay iti sekreto, iti maysa nga nabaligi ng mga kasaba iti sao ti Dios. Nagbatay suna, ti panakabalin, ti Santo Espiritu. God bless.